Hallo, wie wordt de buur? Dwi'n hoffi chreichi chwerthin achos dwi'n hoffi sŵn chwerthin. Ha ha ha! Dwi'n hoffi chwerthin achos nath y dywys nes I gweld Santa Claus. Oedd yn ddiddorol iawn. Dyna ma, da I weld e. Dwi'n eisiau gweld. Wyt ti'n ffilm o beth ti'n neud nawr? Dad, fi eisiau gweld beth nes ti ffilm am fi. Yn neud troesau. Fi eisiau ti.